Bendésa Sukra, I Déwa. Suba marasa. Apa rasang Déwa né mara? Monto lanying pusakan Déwa né, ngidang mirib Déwa matiang anaké buka tiang, baliang matur. Jani sekeneng-sekeneng mireng, melang-melang madingehang, béng-béngan kuping Déwa né kedua tenah. Apa sané ngranang balian batur menyahang jagat Mengwi? Mapan balian batur suba kapica panugrahan antuk Ida Hyang Déwi Danu. Ngamargiang. Déwa sing ngidang matiang anaké buka tiang. Ya, mula mau kapica tugas, pang ngidang ngelah ané madan pangiwa di jagaté. Mapan di balian batur natan pati dadi manusa sakti. Mungkin ja sakti manusa sing ngidang matiang di balian batur. Pelaksana Kabupaten Nongah, baru iring mesti mau tamu, natan sida, pejabat sida. Mungkin lanying besin i déwané, keris i déwané, pusakan i déwané, pakaryan pandé, pica uling dija, sing lakar ngidang matiang anaké putihan. Yén tan ana pusaka, keris-lisik anggaran aku. Yén sing ada pusaka keris-lisik, mimih si kalantaka. Oh, gitu, mulih. Mulih, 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 pocol di wadah dini. Menang anu kurang, anu nabi, atak. Atak ingin merangi rebut si kepala. Oh. Kuda ada pepatih ditu di Mengwi, ngelah guru mirip pepatihé, ngelah pisaga kuda liané, konyang orang mai rebut balian batur sing kel makiring. Hei! Balian batur, antian bobab, begitu aja. Iya, jeg luung sesuahan bibih i déwa, lamis engké nak luung. Saha hanyuha kena. Kita tan kalah dening manusa sakti, makada. Iya, déwa cara jero Jepang sing kalahin nak sakti. Tan kalah dening Wesi Mautama. Yaning kene kadir yantian popab yukti. Iya, saja déwa ngorang sing mati ke bagain pandé. Nah, jani pada édéngan malu. Sot maka. Iya, patut. Kita hanyuha kena juga. Yonton pusaka kiklisik kinarantaka. Tan sida angasuraken kenang panjiwa pramana. Oh, yén sing pusaka panjenengan puri Klungkung, sing ngidang ka matiang déwa kéto. Wah. Inggih, tiang. Yén di mone-mone raos yén. Inggih, patut. Tan bina kadi uluk-uluk nak seni. Patut, Ratu. Sing salah koné dening manusa sakti. Inggih. Sing kalah koné pun pusaka pagaén pandé. Inggih. Ya nu pawakan manusa. Nu pawakan jelema. Nggih. Nu ada widi. Nu ada widi. Ane lakar abela kelawan iya. Patut. Yén suba sangkaning paraning numadi. Inggih. Jani benung idal kan urip ya. Inggih, ja pada madu. Hei. Mumpung cara siapé. Kalian patut. Memang kemoncang. Ayo. Loh, hendak mangke pada sedek kedek kawis. Tanano kiklisik kinarantaka. Iya, iya, diki gaganku. Pinaka panjenengan Karang Kepatihan Mariwana Kenang Mengwi Diraja. Sida pamakutaken kenang jiwa peranan kate mangke. Dah. Ada sigra begitu kaya mangke. Bang sing joh ka jagat Klungkung ben mendak pusaka. Neng, ngon malu. Saja. Nah, sing keris jak panjang. Sampun. Alon-alon, Gusti Mang, johi boci, Mang. Sandar boci banyak. Lepas tu, lambung alih tu. Alon-alon, Gusti. Lambung alih, lambung alih. Lepas, lepas, lepas. Ajuk, ajuk, ajuk. Hei, wah, hei. Ya. Ya. Alon-alon, alon-alon, Gusti, alon-alon. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Alon-alon, Gusti. Kalian patut saja aku selamat. Ori satu kali. Ori satu kali. Wus karenga pakon sira Hyang Hyanging Sinuhun. Mipraya. Wontening sira nanak kai mangki. Apaan sampun wus wanglaraken waci tantra pirawu. Wonten rem-rem riko kanan kanang jagat raya. Wonten kumeti. Wonten kumeti kanang pertiwi tali. Waksana wiji. Oh, kulun yang yang sinu. Wong kadiang pada. Ingandika nyining sira anakku kayang. Menawa kang suwe kayu. Loh wis kadu agni. Mapan anu surat makuwani manjing margus mansir kumayan. Iya, iya, kita ngomong di mana, Wisnu? Ayo, tunda ya. Ulu.